Assalamualaikum teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan tutorial cara merubah bahasa di HP Infinix, yaitu mengganti bahasa Inggris ke bahasa Indonesia. Caranya sangat mudah, kalian bisa ikuti tutorial ini sampai selesai. Oke, langsung aja kita mulai tutorialnya. Silahkan kalian masuk ke menu setting. Kemudian selanjutnya kalian gulir ke menu bagian bawah, yaitu kalian cari menu sistem. Jika kalian sudah menemukan menu sistem, klik saja. Kemudian silakan kalian pilih language dan input. Oke, selanjutnya di sini silakan kalian pilih language. Nah, di sini kalian bisa merubah bahasa Inggris ke bahasa Indonesia di HP Infinix. Kalian tinggal pilih aja, yaitu tekan tombol plus add a language. Kemudian selanjutnya silakan kalian cari bahasa Indonesia ya. Oke, jika sudah ketemu kalian klik aja. Selanjutnya silakan kalian hapus bahasa Inggrisnya. Kalian klik aja titik tiga yang ada di pojok kanan atas. Kemudian klik remove. Kemudian pilih yang English. Kemudian kalian klik menu hapus ini. Kemudian selanjutnya klik OK, maka selanjutnya tersisa bahasa Indonesia dan HP kalian langsung berubah menjadi bahasa Indonesia. Oke teman-teman, itulah tutorial singkat dari saya cara mengganti bahasa dari bahasa Inggris ke bahasa Indonesia di HP Infinix. Mudah-mudahan video singkat ini bermanfaat. Jika ada pertanyaan silakan tulis di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Terima kasih. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.